Ленаны чоохтап килгем. Ну, мин пасчам тадарлап, пу ниме сығар минің каналымда, Сибдей Том, анда хакас тілінең мин прай материалларны сығарчам, орыснаң мин анда сығарбинчам. Ну и ниме, ам танызыбыстыр хатап. Я. Давайте. Ну, кем полчазар? Минің чоохтирға Кыржинакова Елена, я. Аха, я. Мин Кыржинакова Еленазым. Казанов аалда чуртапчам. Читі Пӱӱр сӧӧгінең, хайди, блин, хайди, Сығарға нойманың. А, я, Читі Пӱӱр сӧӧгінең просто достаточно. Аха. А ниме, іҷе хоостар, хайди сірер палғалыстығзар, ну, типа, ну, Тиниковтарнаң даа типче. Ну, я, хайди палғалыстығзар. Бабушкам. Я. Тәжекажы. Ниме? Дедушка. Минің тәжекам Софья Федотовна. Мин, ну, а Софья Николаевна. Ой, Софья Федотовна, хайди ох пардым. Хазиновна. Хазиновнаң адын чоохтап парчам за. Софья Николаевна, ол Тин сӧӧгінең сыххан. Сайыннар неке. Тиниковтар олар Сайыннар полған. Сайыннар, я. И ниме. В общем, сірер Софья Николаевнаның тӧлізер, иди. Я, я, піс аның тӧлі полчабыс. Ол минің тәжекам полча, тай іҷем. Тай іҷем. Сірернің іҷелерің полча андағ даа? Минің іҷем полча Любовь Григорьевна Астанаева. Иң улуғлары, я? Я. Ам иң улуғлары, иң улуғлары полған Надежда Григорьевна. Ну, иң улуғлары полған Надя пістің. Кичеева фамилиядаң чӧрген, Кичеевтернің анда чуртаан. Ол чоғыл ам. Анда палалар пар ба, халған ба? Пар. Нинҷе пала? Пизелең. Пис. Кичеевтер прайзы. Кичеевтер, я. Анаң полған Володя, харындазыбыс, 52 чыл, 52 чылдаң. Тӧл халған ба? Ну, аның ам пір ле хызы халды, ӱс пала полған, пір ле хызы халды. Кічіг, ортазындағызы. Хайдағ фамилиядаң чӧрче? Ну, ол Тодиновадаң ох чӧрче. Ну, так, анаң, анаң Толя, тоже аҷам, тоже чоғыл ам. Толяны мин оңнабинчам. Оңнабинчазың, вот, анаң не кирек полғазың, потому что Толя чӧрҷең полды Сарыда алда. Толяны оңнабинчам, да. Кемні мин Петяны оңнапчам? Петя минің алтымда уже. Петя уже давно чоғыл. Давно чоғыл анзы. 95 пе, 97 чылда уже ӱрен. Анаң Толяның алтында мин парчам. Минің алтымда уже Петя, анаң не Люда, не Лиля. Лиля ол парча кічіглерін. Я, самый чахсы, самый чахсы. Мин айлығ ізі чоохтым. Туған таң мисте дее естіг піліп парча, ну. Сынап, я, піди алза же, ну, Софья Николаевнаның абазы кем полған, пілчезер бе ады? Тибет. Тибет полған, я. Тибеттің хада тӧреені Сахмат полған. Я, вот. Сахмат, я, ол минің тайыбым полча. Я, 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 Сахмат. Піс пол парчабыс ӱзінҷі тӧл парча, ӱзінҷі уяда парча. Я, я. И кічігдең сығара піди тоғынаспинчазар же, всё равно ол хайди-то чоохтазар, я, я, да, я, я, я. Ну ладно, Казановтаң ниме итчезер? Алып килдібіс. Піс алып килдібіс, ну, пеер ӱнетін килдібіс. А мин ле оларны сӱрчем пу кӱннер. Сірер алып килдібіс. Людне, ну, я, чӧрчелер олар. Мин кізее пеер парғам Астанаевтарға. Мында чуртапчам, ам 96 чылдаң сығара. Ну, Кызласта чуртаам, анаң 96 чылда пеер кӧзібіскебіс. Хазинам парыбысхан соонаң, ӱрен соонаң. Ам пулар минзер алып килділер. Ну, пілдістіг, я. А хызым, ладно, мында чуртапча. Алғыс ползын, ютубта полар, піс аны кӧр поларзар, я. Сизер паза кӱнді пар. А, я тебе там напишу всё, что думаю. Ну, пірее-пірее тоғас турарға, значит, надо. Да. Я, палалар таныстығланар, кем чоохтап. Піс мындағ тойлар полча, піс всё равно стараемся троюродные встречать полчабыс, трое, приглашать полчабыс. Мин уже сала хазах, сала тадар. А ниме, мамаға чоохтанған Сергей Мингашев, мин помню, что Сергей Мингашев, а мин сағынам, син тігі Сергей Мингашевті чоохтапчазың. Нет, аның ещё туңмазы пар, Андрей, мин аны. А туңмамның тойы полчатханда, ниме, прай, кемні сағын килгеннер, мама, ниме, Людня, нянь, ниме, прайзын хығырарға кӱстенгеннер. Кізі кӧп полған, я. Че, ладно, ну, вот, я, Софья Николаевна тӧлі, я. Че, ладно, алғыс ползын. Тоже. Ну.